Sí, sigur. Nos tin varios acontecimiento, varios ley pa atende cune. Siguramente otro siman probablemente lo ta un siman basta druk. E siman aki ainda tambe nos por esey djabièrnè mes mi tin aki nan Parlamento Hubenil tambe. Awe tambe ta nos ta tin un reunion cu esnan cu kier Boneiru bek tambe. Y otro siman tin ta para enkel un par di OV cu mester bin. Entre otro ta premira e OV pa locual cu ta e regeerprogramma y tambe e najaarsnota. Tambe bo tin ainda e parti unda ku nos ta bezig wardá. Nos a manda petishon kaba na e ministernan ki dia nan por bin pa asina por atendé ku esun e lei di deposito garantsteller i tambe e parti di pa lokual ku ta e loonsubsidieverordening. Ke men eseinan den tapara i naturalmente nos ta en espera ainda tambe di e supletorio begroting pa drenta pa asina nos por trat'é i ainda promé ku fin e aña por ser tratá aki den. Ke men ainda nos tin un par di dia basta drùk pero mi tin ku bisa si. No a haya un kandidat grandi di leinan atrasá i mayoria nos a kumpli kuné. Nos a logra hala un grupo basta grandi, esnan nan ka sigui por awor kuantu OV ta tin entre otro. Cu un par ainda ku nos no por atendé pasobra nos ta dependé di gobièrnu pa manda e naf. Una bes ku esnan drenta nos ta agend'é nan tambe. I naturalmente kunsament di aña lokual ku tin riba e agenda pa mi ku ta un tòp prioritet ta kaba ku e proseso di ombudsman ku a ser pará unda ku ta tin shete amienda unda ku esaki lo ser opgeroep atrobe i laga esnan nobo duna nan tempu na e momento aki pa Studia amiendanan i nos bai na votashon pa por fin nos por ankra esaki den konstitushon i di bia nos por kumsa ku e werving pasobra tin e begroting pa e ombudsman i e kinderombudsman i nos hasi esaki realidat tambe. Banda di esei tambe ainda prome ku fin e aña nos lo entrega e un huishoudelijke regels nobo pa tur e gruponan di parlamento pasa riba dje pa lokual ta funshonamentu i ku Dios poder otro aña nos ta keda kla tambe ku e e moshon ku parlamento a manda nos tambe pa lokual ku ta un kodigo di kondukta pa parlamento ta basta leu. I tambe wak e sekuensia si por yega na un lei pa kumpli pa parlamentario tambe. Ke men tin basta trabou, e no ta fásil pero e ta tarda un tiki paso e mankracht ta tiki pero nos ta hasi nos bèsti.